Minu teekond algas täpselt 1 aasta, 6 kuud ja 9 päeva tagasi. No minu lugu on olnud tegelikult vägagi eriline. Ma tahaksin rääkida sellest, kuidas ma alustasin. Aga selleks, et näidata teile, kuidas ma alustasin, peame minema välja. Ja tegelikult algaski minu teekond hoopis sellest siis, kui mina pissin enda pea siit samast vahelt välja ja ütlesin need kuldsed sõnad. Oi, tere! Ma ei näinudki teid seal. Ja mäleta, mis andis mulle selle julguse, et alustada seda YouTube-kariiriga, oli siis see, et tegelikult ma olin sõbraga juba mõnda aega trenni teinud. Olime nagu sõbraga teinud trenni video, siis ma olin see trenni video, siis nüüd ma näitan paari teile. Kõigi ja kogu selle kanali, mitte noh YouTube'ide kanali, vaid Martis Lapisi kanali jaoks on saanud algus. Et algus saigi siin välijõusaalis, kui mina ja minu sõber hakkasime trenni tegema, mina sain julgeks ja siis mina tegin siin enda kõige kodusemas kohas enda esimese video. Ma mäletan seda päeva, nagu see oli eile. Olin oma järjekordsel masendaval jalutuskäigul ja mõtlesin oma raskest elust. Olin proovinud mitmeid alu. Jooksmine oli väga halb kogemus. Te ise ka teate, kui raske on ühe paksu keha vedamine. Aga mäletan, see oli siis vist kolmas video, mis ma olin elujooksul teinud. Aga kahte esimest videot, mis ma elujooksul olen teinud, on suht vähesed näinud. Ja ma arvan, ma ühte nendest näitan kohe praegu. Nii, ja esimene võistleja valmis. Ma protokollist vaatan. Ja see on Maapri siirult, otse Kanadast. Ja saatuslik tatiklim. Ja mees läheb torudele. Nii, rahvas on vaikne. Ja oota, mis nüüd saab? Kas juhtub see, mis eemine aasta oli? Issand jumal! Ja ta tegi seda! Ta seisab! Aga nagu ma ei saa öelda, et nagu sellest sai minu lugu alguse, sellepärast soov teha tekis nagu paljugi varem, et ma olen terve elu tahtnud esineda teiste ees olla, isegi kui mul ei tulnud see kõige paremini välja. Ma olin filminud Facebookis mingi video, kus ma olin kehastanud seda sama. Inimes, kes mina siin praegu olen, Martis Lapinsit. Kui te mõtlete, kas me seisame kaua, siis vastus on jah. Et algus oligi mõte teha streets workouts videosid, kuid siis ma sain aru, et minus on enamat. Ma suudan lihtsalt nalja ka teha kui selle spordiala üle. Ma mäletan, kui ma alustasin, vaikselt seal Corolla pagasnikust. Ja nüüd ma olen jõudnud sinna katusele välja, et räpin ja karjun seal keset Tallinna linna. Sa teinud, sa oled mul meeles. Isegi tundub, et see YouTuber ei nagu, mis see YouTuber olla on, kui tegelikult see on annud mulle nii palju. See annud mulle uus sõpru, see on annud mulle julgust, see on annud mulle täiega julgust, et ma tunnen, et nagu ma olen enesekindlam kui kunagi varem. Ja mis see mulle veel on annud? Mulle võimaluse unistada suuremalt. Jaa, sellepärast, et nagu ma unistasin alguses sellest, et mina jõuan YouTubis Eesti tippu ja ma jõuan seda tehes sellised videosid, mida ükski teine Eesti YouTuber ei tee, et kohe alguses nagu oli eesmärk see, et nagu tulen teen sellist asja, mida keegi varem siin Eestis pole näinud, et näengi siuke vägagi teissugune välja, kohati isegi autistaine, aga nagu näha, mul tuli see väga hästi välja ja siin ma nüüd olengi, et nagu see video pidi olema mingil määral motiveeriv, et isegi kui te ei oska seda, mida te nagu soovite teha, nagu mina algul, tegelikult ma ei osanud üldse, nähke vaeva selle kallal, kõik enda öiselt tunnid nagu kulutage selle peale, no vaheva natuke magage ka, aga ikkagi selles suhtes nagu, et olge kogu aeg niimoodi, mõelge sellele ja siis tuleb ka. Ja mina arvan, et ma lõpetan selle video, nagu ma lõpetasin enda esimese YouTube'i video. Et enda esimese YouTube'i video ma lõpetasin, et ma kütsin masse lappe järjest. Nii ja nüüd ma panengi viimased masse lapid